dan hadua undot hangulua dihita. Ala balgani holong na tu salhut na tinopana. Dilehod do anak na nasasaday. Asa unang adong na mago nanggo sahalak pesian hita. Alaya sa taruli hanguluan na salin-liling na. Alani di baga sanulupulup dolas ni roha. Marid dihita siya nomor 57 ayat 1 sa 1 ayat 3 lo sudul mahita. Pambuse hari pestahe atu tuburi tu hata Jesusi tu atu imanasi asurgoi me batu hitao asa poni debata dame dame madijo hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumopalangit dohot tanoon, amen. Nunga tubu dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak papetu abarana dosogot harajaon, jala bahenon na guarna sipartahi halongangan. Ulumalang ni debata ama, saleleng-leleng na raja ni Hadameon. Edehok kamuma edenay baru di Jehovah, edehom ma Jehovah ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka na si belebegu hamulion nay, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akka na binahen nay, marsoba mahamutu Jehovah marpahean na marhadoan, akka hitir mahamu maradopon ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata ama nami nadi banua gidjang. Maroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon. Alani dilehok kodo anakmu na sasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porsea jaladapotan hangoluan marhite sian ibana. Namangido mahamin waing tuho. Suru matodim na badiai turohanami. Asa manahak kami sahat rodi ujung na. Di bagasan ha porseaon na sitong. Jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tapuji itu hata marhite bukede 605 ayat 1 Tatangi homa pati ni debata di munggu parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus sadarion iman atas surat di Filipi 2 ayat 12b. Mardonga biar dohot lomos ni roha ulahok kamuma haluaw muna ido sohatna atong rak mangidogogo mahita sian tuhata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tauduti mamuji tuhata siya buke deopak walu ayat 5 doh ono. Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatudosan sitopa nasana adong paruhum natigor namang humijolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahula hami marhites yan pangalusyon nami di patimu. Ima marhites yan tubu-tubu ni rohanami na roay. Nang siyan pagkateon nami na soture, ro di pangalusyon nami di hisap-pisap ni rohanami. Natamasi tutudo ho na uhupami ala ni dosa nami. Alay na tarsol-sol bagi dohami nuaing alani. Asi marham dihami ali debata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodim tod di parbadia turohan nami be. Asa tarbahek kami mangoloy ho di bagasan hatinguran dohot habadiaon. Gabesahat hami Tuhang uluan na sorasuda na pinarbagabagam di akka na porsya di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo pakaholongin ni debata di portibion, pola do anak na nasasaday di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Tauduti mamuji Tuhata siya bukwede nomor 50 ayat 4. Tatangihon ma hatani debata turpu epistel di mingguta sadarion ima natar surat di pesalmen sia puluh pitu mamuka sian ayat sada rodi ayat 12 tajahama marsikat joreng songonoma hatani debata Jahoba do raja marulupuluk matanoon marlas ni rohama pulo-pulo akka nalani. Api na mardalat di jolona mangaton akka alona humaliang. Malalado akadolok songon patis maradopon bohi ni Jahoba, maradopon bohi ni Tuhan ni sadok tanoon. Ikut tarura sogot sude akka sisoba aji-ajian, akka napa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Ikom marsobba tu ibana do sude akka debata sileban. Ay hodo ale Jahoba nasun tumibul, gumomgom sadok tanoon, tumibul situtudoho sian nasa debata sileban. Saya tarsabur do hati buron di partigor, jalalas rohani niakka naujur marroha. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Tauduti mamuji Tuhata siya bukid de 50 sada ayat sada. Asagir
de batata di basa ulo anakna manhaulu atai. Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songon na hatidak ko di dongatta sa haporsyaon di sadok portibion, rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu naso hatudusan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siya toddi porbadia, at dorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na metetarpajal da iba na dihaw na pinarsilang, na tuat tu Vanuatu rudung di tanon, na mula mangulo diari patoluhon, na manait tu surgo, lauhudul tu siyamon ni debata Jahoba, amanai pargugo na sohatudusani, disima ibana, pay mangulat sogot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasasan ni dosa, dohot dihatay na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak ng mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen. Tapuji tuhata marhitekor punguan paropuan.
Sunggul-sunggul. Pada hari ini tanggal 25 Desember 2024 adalah pesta pertama kelahiran Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat. Kita beribadah seperti biasa di bahasa Batak, bahasa Indonesia, dan sekolah minggu. Setelah selesai ibadah, akan dilaksanakan sakramen perjamuan kudus bagi jemaat yang telah menyaksikan iman dan tidak sedang menjalani hukum siasat gereja. Sakramen perjamuan kudus dipusatkan di ibadah bahasa Batak. Bagi jemaat yang ingin menerima sakramen perjamuan kudus di rumah masing-masing dapat disampaikan ke situa wilayah masing-masing. Natal kedua. Pada hari Kamis 26 Desember 2024 adalah pesta Natal kedua kelahiran Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat. Kita beribadah seperti biasa. Ibadah dilaksanakan di gedung bahasa Batak masuk pukul 9 wita pagi. Sunggul-sunggul napa tuluhon. Pada hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 akan diadakan sakramen baptisan kudus kepada anak-anak sebanyak 3 orang. Kepada orang tua yang hendak membawa anaknya ke dalam baptisan kudus agar lebih cepat hadir besok. Songoni ma sunggul-sunggul dihita. Tapuji matuhata marhitekor punguan ama Ebenezer.
Upasahat tami matiki songo pasahaton sepalas roha tuaka amanami do inanami naung mabalu. Di hamua manami nanami Om matikina pasahaton niratalikasi siya tonga-tonga ni Huriata di Sudirus ni Huria HKBP Makassar naung babalu songon nadohot siya Huria madok marlas ni Roha Mahita di Natalon marlas ni Roha Mahita di Namadala ni Arari di Mulutta alani molo di jahahonan non gorgorna Roma Tujulu manami nanami dos Roma Tujulu ketua dewan do ketua sosial Huriata sama itu kalau dijual Roma itu Tujulu ke inan man alani peserta sekretaris Surya Macam. Jadi hujoh kami ma aka ina dot ama nangobalu di Huriata parjolo nyonya eje sitorus berupa jahitan. Nyonya M Silalahi Magdalena boru siahan. Nyonya Situa M Sormin R boru pakpahan. Nyonya Hatambunan boru Pasaribu. Amang Saud Napitupulu. Amang Rudol M Siahaan. Nyonya El Purba Esnawati boru Damanik. Nyonya AM Sitorus LR boru Sirait. Nyonya Dr. Randus S Sitopu L boru Manalu. Nyonya S Hanenggolan AS boru Panjaitan. Nyonya P Sinaga L boru Panjaitan. Nyonya M Sirengoringo H boru Sialagan. Nyonya LW Aritonang H boru Siringoringo. Nyonya TML Tobing LS boru Siregar. Nyonya ED Sitorus, Nyonya S Sitorus ED boru Manurung. Nyonya RH Sigalingging Doktoranda Berliana boru Lumbat Turuan. Nyonya PR Manalu J boru Simatupang. Nyonya Ewi Sihaan R boru Butar-Butar. Nyonya P Aritonang WE boru Sihaan. Nyonya AWR Sitopul UR boru Simanjutak. Nyonya A Silaban SL boru Sihaan. Nyonya Situa M Aritonang Situa D boru Raja Guguk.
Nyonya R. Simatupang A. Burunababan. Amang Situa G. Simatupang Eskom. Nyonya J. Huta Barat S. Burumarpaung, wilayah Pilipi. Nyonya WPP Simanjuntak I. Buru Huta Barat. Nyonya F. Pakpahan C. Buru Huta Barat. Nyonya T. Sitanggang N. Buru Huta Barat. Nyonya K. Siturus K. Buru Huta Gaul. Nyonya H. Simanjuntak F. Buru Sihaan. Nyonya A. Siregar S. Buru Huta Barat. Nyonya M. Tambunan U. Buru Sitanggang. Nyonya M. Damanik Situa R.E. Buru Simbolon. Nyonya J. Nenggolan R. Buru Sianipar. Nyonya W. Naibaho K. Buru Pasaribu. Nyonya P. Silaban R. Buru Pakpahan. Nyonya S. Sitorus R. Buru Manurung. Nyonya Situa B. Banjarnahor J. Buru Manulang. Nyonya Dr. Randus P. Sibarani K. Buru Hutahayan. Nyonya P.O. Tampu Bulun H. Buru Tambunan. Yang kuat ini Buru karena buku udah bodi pulih. Nyonya PB Sitorus LU Buru Sitopul. Nyonya DJ Tobing R. Buru Simbolon. Nyonya Situa Dr. Randus P. Tapubolon N. Buru Siahaan. Amang B. di Bataraja. Enggak. Butuh satu lagi. Sadar lagi. Kakak, satu lagi. Dia muakam na namin na namin. Naong di Dakin. Di tengah-tengah ni Hudiata. Molope huduk kami na babalu. Dang na manungguli sidang olong muna. Akamang akena. Alay tung sian las ni rohani Hudia dumanang yakok kamu. Asatong bergugo hamu dihabadua muna. Jala sadipati urtu hatta roha pikiramu. Dilihol las ni roha tujuluan dia. Jala los tangiang ni Hudiata. Saya di pasu-pasu hatta hamu manugu-nugu mengajari do pagudang-gudang akapoparan na pinasahan itu hatta tu hamu
tujuluan niari. Song lima si pasatun nami jala mulu pasatami te song tali kasih siya tonga-tonga ni huriata unang siyan gudang na berek kamu alai siang las ni rohani huriata ma lau pasahato Tuhan manginang sudia kagos ni ulia na mabalu di tonga-tonga ni huriata lani tapasapa ina. Tapu bulu ni kuat doh. Itu apa buat purna bakti dah habis. Dia mau kemana mina nami. Apa buat tu amang iso. Biasa na lo sihut do almanak hupasata mi se tonga-tonga ni hudiata sa siya dok pakyo muna siga nupari lo majahatan ni debata alai menyusul ma ala baru lepas selesai silu di gudang dan bui sikop dapat dicetak alai di bulan 2 mungkin nanon ngasahat utangatan no sude hupasata mi pedno tuhan makamana nami almanak siya tonga-tonga ni hudiata tungguan no siya percetakan. So ni mabucat kami tuat teman masuk-masuk itu salutna dul mamu amanginang. Lo masada musim siti saka. Inang buru raja gug musim ngan itu sada. Lo masada. Lo may isi inang buru raja gug musim ngan itu dulu. Purna bakti. Lang sujo ma. Sonari hujau hami ma akadongan nami situa naung purna bakti di Huriata. Parjolo hujau hami ma amang situa di pangaribuan BA. Amang situa we purba. Amang situa JB Hutagalung. Inang situa de boru raja guguk. Amang situa Doktorandus TS Huta Barat. Amang situa Doktorandus M Sinaga MBA. Amang situa P Situmorang.
upasatami matmusetu amang padita. Dia magkamanamin na namin ng purna bakti manang na pensiyon siya para lalo dito nga tungan ni Huriata karbi makasarol. So na sopal tapatuba dito nga tungan ni Huriata. Los di pasat Huriata do so talikasi. Dalan manang yakon do marningo di sudia kaulaw nong do pakubasya muna dito nga tungan ni Huriata diaka ari nong salpo. Marparbui ma nong niulamu nong nihubasamu jala lamtu sehat na hamu tugajang na umurmu 70 nyari asa sebui do pemani roy diaka ulaw do dipakubasyon di tonga-tonga ni Huriata jala tangiang nami apala tongon di pesta parjulo di perningota dia tutubu ni Tuhan Jesus asa lam takasma diurupi Tuhan tahamu makanguluhon haroron itu hatta Yesus Kristus tujuan ni arion asalam las rohamu akamang dihatua muna terlumubi ma di nama dalani hari ngulu na pinasaan itu hatta tuhamu song nodok do nakito kaina dot amang nama balu anggo somalna tapasahat do talikasi do almanak alay almanak tong dope dang buih bagyo kami jolo selesai ma dicetak akamang akenang asabu pasatami tuhamu tuaka arinanang ro so ni masih pasal tu nami saya tengah-tengah ni Huriata tapasahat ma. Boleh hati mah hudul mamu amang inang. Amanginang huhut papungu pelean tapuji tohata sia bukwede ono pulusada ayat sada rodi urutna. Yeah.
Damini debatana sumurung sian salut naroha. Ima mangarajai hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal makamang kainang do sudehi tanah rap nuaing beribadah di bagasan mingguan. Tuhat tamama masu hita terlumubi di nama jakon ibana di tonga-tonga ni nguluta di tonga-tonga ni keluarga jala siani mahita gabe lam takas manobba ibana songon topik ni mingguta ima di pestata sedarion manobba Yesus anak ni debata menyembah Yesus anak Allah. Manobba Yesus anak ni debata menyembah Yesus anak Allah. Hata ni debata pawar hatita lau marsuruh hita marsobat tu Yesus ima tersurat sian Heber bidu sada mulai ayat 5 sahatu ayat 12. Heber sada ayat 5 sahatu ayat 12 hujahama di tonga-tongat. Aitu suruh-suruh dia mahiadi dok anakku doho sadario doho hutubuhon manang ahu do gabe amana jala ibana gabe anakku alai dinanaing togi honon namuse tu portibion ibana na perjolo tubui di sima di dok ikon marsinggang tujolona sude aka suruh-suruan ni debata di dok do nian taringo to aka suruh-suruani ibana mabahin alogo suruh-suruan api na marjibur-jibur do parhalodona alai taringo tuanahi di dokdo rodi saliling-liling na do habang sami ali debata tukot hati gorad do tukot harajaon mi dihaholongi hodo hati goran jala dihagigihon hodo hajahaton alani ido dimiyakon debata mi miyak halalas ni roha tuho ala debata sumurung asa tuaka dongan mi dungi ho ale Tuhan pau jakon tanoon dimulanai jala jadi-jadian ni tangamu do parlangitani mago do akaimu se alai totong domian anggoho laho buruk doi saluhutna songon ulus songon sape-sape balunomu i sude gabe mubama alai anggoho laos totong doho dang masohot aka tahun mi ido saatna. Saya akan bacakan dalam bahasa Indonesia Ibrani 1 ayat 5 sampai ayat 12 demikian firman Tuhan. Karena kepada siapakah di antara malaikat-malaikat itu pernah ia katakan anakku engkau telah kuperanakkan pada hari ini dan aku akan menjadi bapaknya dan ia akan menjadi anakku. Dan ketika ia membawa pula anaknya yang sulung ke dunia, ia berkata, semua malaikat Allah harus menyembah dia. Dan tentang malaikat-malaikat ia berkata, yang membuat malaikat-malaikatnya menjadi badai dan pelayan-pelayannya menjadi nyala api. Tetapi tentang anak ia berkata, tahtamu ya Allah tetap untuk seterusnya dan selamanya. Dan tongkat kerajaanmu adalah tongkat kebenaran. Engkau mencintai keadilan dan membenci kefasikan. Sebab itu Allahmu telah mengurapi engkau dengan minyak sebagai tanda kesukaan melebihi teman-teman sekutumu. Dan pada mulanya ya Tuhan, engkau telah meletakkan dasar bumi dan langit adalah buatan tanganmu. Dan semuanya itu akan binasa, tetapi engkau tetap ada, dan semuanya itu akan menjadi usang seperti pakaian. Seperti jubah akan engkau gulungkan mereka, dan seperti persalinan mereka akan diubah. Tetapi engkau tetap sama, dan tahun-tahunmu tidak berkesudahan.
Demikian firman Tuhan. Di hamua kadongan na hinaholongan, secara khusus budaya ni Halak Batak, tung takas do adong ngulu parsobaon. Jala sada bagian sian ngulu ni Halak Batak, nau boto marsoba, totu diboto jala ditadda hadirion. Jala halak na marsoba, totu ditadda ise si sobaon. Ido rangkaian ni parsobaon. Ditadda posisina, jala ditadda ise si sobaon. Seseorang yang mau menyembah, dia akan mengenal dirinya untuk menyembah. Dan siapapun yang mau disembah, pasti dia akan mengenal siapa yang mau disembah. Sianido hitabor hatak kamang akainang. Lau maju tu dirita. Lau mangauhon tu dirita. Di haroron ni Kristus nang rotu tonga-tonga ni portibion. Lam takas manada ima Jesus nang rotu tonga-tonga ni portibion. Hadirion ni Jesus nang rotu tonga-tonga ni portibion. Nagabi jol maibana songok kita alai debatado ibana naroi. Wasa pula di bahay turpuhon gabe di johita laho marsoba tu ibana lao menyembah dia ala gudang sian pemahaman ni jolma na perpudion ala didok jolma di susi gabe seolah-olah dianggap dos dohot dirina, bahkan dos dohot dirina gabe dianggap dang songo debatabe Jesusi gabe hera jolma biasa gabe dangadong di ibana ukap ni roha, dangadong di ibana serep ni roha, dangadong di ibana toruk ni roha, lau marsoba tu Jesus na baru sorangi manang naung sorang di bara ni pinahan di Bethlehem. Pandangan mata, pandangan manusia, kalau tidak berangkat dari iman, bisa salah. Bahkan boido mabuah kita tu pemahaman na pergeser sian nasa sitong na ala taida jala tabige dia lahir di kandang domba seorang di barani pinahan, bahkan songon jolma biasa ibana gabedang takas parsobauna gabedang takas di pasahat songon dia dirina lau marsoba tu debata ido na pinatakas ni panurat Heberon, taringo tu hadirion ni Jesus, na tutudo ibana debata, manang debata nagabijol manang rotu tonga-tonga ni portibion, pola diperbandingkan nakin tajaha dohot akka suru-suruan. Dibandingkan dengan malaikat. Nah jauh berbeda do ima akka suru-suruan, manang malaikat na rotu tonga-tonga ni portibion, tu Jesus anak ni debata nang rotu tonga-tonga ni portibion bahkan diko barhodo nang pe malaikat-malaikat nang aka suru-suruani iko marsoba tu Jesus. Panadaw na siyang onidora nanang juhonon na akamang akainang tu hita apalagi ma di hita halak Kristen nang las ni roha jalan na setotong marningot di hatu tubuh ni Jesusi. Nomotik ma opat jo taida nanang sekaligus lau makanguluhon hata ni debata na lau sekalabi renungan di hita manang nagabe sibuanot tamarhite minggutta sedarion na perjolo nang idaota hola Jesus do na digoar amai anakna na sesadai molo diguar pehita akanak ni debata marasing doi molo didok anakna nasasadai ima Jesus nong sorang nong rotu tonga-tonga ni pertibion asa takas joi tapa masuk di rohata tapa masuk di hapor siota tapa masuk di pikirata iya Jesus na rotu tonga-tonga ni pertibion sahalakna do didok anak ni debata nasasadai ido na ginuaran na anak tunggal. Molo ibana do hape anak tunggal. Tang malua ibana hape sian hadeba tahun nai.
manotong do ibana debata nang pe berdaging jolma ibana. Sianido hita nang dijauh jala sianido hita nang disungguli asa takas taida hadirion ni Yesus nang roto tonga-tonga ni portibion anak ni debata naik ko patuk si sobota songon akka parmahani narona sida sian parmahanan na rotu barana di huta Betlehem lau marsobba tu Yesus sian tulus doh bulus ni rohana di huta Betlehem. Asa sianido hita gabe takas makaporsyai Yesus anak ni debata naik ko patu si sobota na rohi bana madap na rohita madapoton ibana ala debatado ibana naung sahat jalan naung roh tu tonga-tonga ni pertibion mabuan hanguluan dot haduau di hita. Halak na marsoba tu debata halak na roh madapoton debata di dogma na paduahon songon akka surusuan ikom marsinggang tujolona sude surusuruan ni debata sude malaikat-malaikat menyembah dia marsinggang dusmai molo di hata batak halak na marsinggang iko dilopit dopatna dipauduk si pamatangna dipauduk rohana lau marsob. Hidup na tabayan ko barat di tonga-tonga ni pelayanan di Huriata molo naik sidi dia harus mersinggang. Soni doh majalo ditiki majalo pasu-pasu parbagason. Patuduhon halak na nang majalo pasu-pasu ikut takas mersinggang dia dopan ni debata marsobat wa dopan ni debata asa di sido ta patuduhon sona tadok nakin hadiriota dia dopan ni debata bahwa kita adalah memang orang yang pantas dan layak untuk menyembah dia. Pabuana tumoru do hita sian ibana. Namet-met do hita dia dupan di debata. Namet-met do hita dia dupan di Jesusi. Siani do hita roh marsinggang tujolona. Gari suru-suruan ni debata. Termasuk Gabriel iko marsoba tu ibana. Lamu hita ma jolma manusia na di portibion. Na sorang di Portibion, na magodang di Portibion, na mangulu di Portibion, ikolam siya tu maka siya ni mahita marsinggang. Gari na ro siya banwa gijang, ima aka suru-suruani, marsoba tu ibana, lam hita ma. Marhite panadaw di dirita, jolma perdusa do hita hape, naikon patut mate. Naik ko patut dau sian dadupan ni debata ala ni hajahato do tatak kangota alai dina rohi tatu jolo ni debata di sido tapatu toru sudengo lutta di sido tapatu toru pikirata di sido memang tapasahat sude total ngolutta tu adupan ni debata dina marsinggangi hita songon sahalak nahona buru-buru sahalak na dikejar-kejar molo nung marsinggang ibana, molo marsobba ibana. Tradisi di bangsa sa sitongna itu tidak akan layak dibunuh lagi kalau dia sudah menyembah. Asa ido gabe simbol di hita neng marsinggang tuadopan ni debata patuduhon ketidakmampuata naik layak kita mati alai marsobba hita tu debata di sido hita di palua debata di sido hita di leon hangoluan di sido hita di leon ngulu nama notong ngulu las ni roha ala asi do tolong ni rohani debata. Ido ben na patuluhon na taide sa turpuhod di ko barhod do ia Jesus na rotu tonga-tonga ni Portibion habang sana jala tukot na ima tukot hati goran. Habang sana ni Jesus na rotu tonga-tonga ni Portibion kerajaan Yesus yang datang ke dunia ini adalah kebenaran dan keadilan. Ala hasitongat do hape ulaun ni Jesus hati goran do hape ulaun ni Jesus na justru gabe pasitokok kita pati gorhok kita diragam ni padal ninguluta ido dasarta gabe ro marsoba tu ibana gabe ro hita marsinggang tu adupan ni debata ala ibana do hape hati gorani ibana do hape hasitongani jala ido nanaing basa-basa hononna dia kana ro marsinggang dia kana ro marsoba tu ibana asa dohot kita gabe jolma hasitongan jolma hati goran dia dupan ni debata dohot dia dupan ni jol
Jala hadirion ni Jesus nagabi hati gora do hasitongan. Ibana do na mameyakon aka ujahan ni tanoon. Lapatan na nang patarida honon ni panura Heberodo, ia Jesus na rotu tonga-tonga ni Portebion, dan songon perkembangan ni Jolmai, songon hatutubu ni Jolmai, alai memang proses ibana do debata, jala siap Banua Gijang do ibana ro, tu tonga-tonga ni Portebion, nang pe ikon melalui proses kelahiran manusia, asa di ida jala di boto Jolmaon, na ro ibana gabe Jolma, manobus sita Jolma. Alay dang dos songo kita, dang dos songo Jolma biasa ibana, alay laos ibana do na manoppa hita, ibana do na paujak tanoon, ibana do na manoppa jala na jumadihon nasa na adong sianido hita, lam terdorong, lam termotivasi, lam terojar, laos eto tong hot mamuji do pasangapod debata. Sianido hita kamanga kenang lau marsinggang, lau marsoba tujulu ni debata, songon jojo ni terpukta sadarion. Nuaing lam tapata jumma songon dia do haroa marsoba tu debata. Mungkin secara umum molotaida di kamus mana molotaida mungkin di definisi nabina ni Jolma marsoba atau menyembah selalu dihubungkan dengan bagaimana kita untuk mengagungkan yang kita sembah. Jala so nahudok nakin molo dihalak Batak pedang na pula hala mengagungkan sasitong na molo tasoba seseorang manang tasoba sesuatu dang na pala holan na nang mengagungkan na latar belakang na dihalak Batak ala sekaligus doi lau patuduhon hadirion na memang dau berbeda sian na tasobay. Asa sian na marsoba ikut takasong natadok di patuduhon dirina namet-met dia dupan di debata. Namet-met dohita dia dupan di debata apalagi maibana naro tu tonga-tonga ni pertibion. Udang dua kamanga kainang dan tersadari hita di namar sobat tu debata. Apakah memang saya memang sudah mengenal diri saya? Dan pula tersinggung kita radohon molahudokon roh hita jujut di ibadah permingguan sai tong do songoni borha sejabu songoni tong muse parrohautta dan tapauduk dia dupan di debata. Bahkan olodoadong pakatayon manang sihata di huria saya dia tong do songon nama katai di luar asal dipadok hatana dan dibagasan halabohon jalarang di bagasan padohan hobar tuhatan ni debata. Dakolani sahat do nang dia kaulaun anu marulon na badia mahita selesai ibadah. Gurang duita marulon na badia asal madialang roti di jalo do tangguri iton haruar matuluar. Dang dihilalai rangkaian acarai persobaut tu debata, dang dihilalai rangkaian ni acara na kosikopi lau patutu honota haudu hota tu adupan ni debata. Ala tahilala gabeheran na kebiasaan hasomalas sambing alai dang nama jauhi tamar sobat tu debata merendahkan diri di hadapan Tuhan. Naing do di jauh nuaing di tikyon. Molorohi tahape tu bagas joron itu hatta. Molorohi tahape tu adupan di debata songon perminggot tersedarion nang di bagasan hauduhon jala tapatuduhon hadiriopta di nalau marsoba tu debata di nalau marsinggang tu adupan di debata. Memang tak boto nahi si hamuya nong berminggu di Katolik. Tradisi marsinggang itu sangat-sangat masih dibutuhkan di gereja Katolik. Molo bangku ni diungat di Katolik di bangku nai di bado pe parsinggangan. Molo naing adong ro tujulu songonon tu altar dia harus bersujud. Komarsinggang di mana molo ro tujulu. Dohot di sudi acara-acara memang betul-betul do di patudihon nasida parsinggangon do pe macai harga di nasida. Alai di tradisi Protestan dang apala song nibe
na so perludo di Protestan marsobba perludo. Alai metode parsobota dakolan asal marsinggang songoni benaneng patuduhonok tatiodupan ni debata na paling berharga na niajarhon ni Martin Luther tuhita. Kita merasakan karunia Tuhan di dalam kehidupan kita. Karunia Tuhan yang bekerja dalam setiap aspek kehidupan kita. Sianido hita maruduk ni roha. Alai roha do nau bagas. Lau paudukota tiadupan ni debata. Lebih berharga do roha tai sian bentuk-bentuk na marsinggang. Manang sian ritual na marsinggang. Ido bena setadok molo nong tatada debata tahapor syai roh manang karunia Tuhan yang bekerja dalam kehidupan kita. Mari kita menyembah Dia. Sian ido hita di jauh marsobba. Sian uduk do serep ni rohata. Sian ido hita gabe boy totong di bagasan las ni roha mamuji do pasangapo ni bana. Sian nasar wado sian ngulut. Asa sarupa doi dohot. Tradisi ni dongata na marugamo na asing na ikon didok berpuasa, makan dan minum. Tapi baru doi di teologia manang di dogma ni Protestan. Dang apala soal makan dan minum bedi hita. Ale lubi sianido hita ido neng dono na tumajom puasata ima puasa di roha di ngulu di todita unang be mangula naso hinalomohon ni roha ni debata. Dan soal be sian hadirion ni pamatang sabing alai memang sian hati terdalam inner life hati na di bagasan hitai menggerakkan kita mamuji do pasangapon debata menggerakkan kita lau marsoba tu ibana diragam ni perdalanan ni nguluta dakola pajupang di gereja dakola saat tu hal tarhita marsoba tu ibana alai di setiap saat di bagas, di kamarta, di ulaota, tetap kita marsobba tu debata. Ido hauduhota, jala di sido na tapatuduhon, na tahapor siai, ibana do debata na sitong, ibana do debata na tigor, siani tahapor siai, ibana do na manoppa jala na jumariok kita, ibana do na paujak kita di tonga-tonga di pertibion, ibana do na mga leo di hita hanguluan, ibana do na mga rade ahan arikot di parngulot na siganupari. Siani do hita terdorong setiap saat, setiap hari setotong marsinggang, marsobba tu ibana dia dupan di debata. Alai terlumobi mamolo dia kaparsauratan na songonon. Naing lam tapatuduhoni ngulu na marsobba, ngulu na marsinggang dia dupan di debata songon turpukta di bagasan sadarion. Alani dihamuak kamanami nanam. Sian turpuhon ikon kembali muse tapai baru rohat tapai baru pemahamata tapai baru pangatusiota taringot tu Jesusi iya Kristusi iya Jesus na tapai setahun sedarion anak ni debatadoi jala debatadoi ibana jala ibana do naneng ro muse tu mopot kita mabuak kita muse tu ngulu na salin liling na pinaradi ni debata. Jala di bagasan Kristus naong rotu tonga-tonga ni pertibion. Ido si sobat tahu nang tasobak kana asing. Mau lihat ma dihita kana di pangaratuanon nga berkurang marsobat wa kagana-ganaan. Alai gudang dope na marsobat tu gana-ganaan molo mulak tuhuta. Takuboto na pige dope alai mudah-mudah dang adong besyak kita. Coba hamido mempelajari akadongan na di pangaratoan yang sudah bergumul dan sudah hidup jauh dari Bonapasugit. Alai molo mulak, olob do pegudang nasai terikuat, terihut tu tradisi-tradisi nama nobba na sopatut si sobbau. Alai marhiti hata ni debatan wain yang dijodoh hita oleh Kristus do si sobauta oleh ibana do napatut si sobauta di nasa pergulota dang anggona di pertibion. Ido tanggung jawab, ido tugas ni akan aporsea, ido tugas ni halak nong manada, halak nong makaporsea, halak nong mian di bagasan Kristus Yesus di tonga-tonga ni perngulun. Asa molonongi hapiak kamang.
tapabulat ma rohatta. Takas marsobatu debata. Sian nasa roh do sian nasa nguluta. Molorohi tamarpung nasong notu ibadah. Tali umbati kita. Hola paling sada setengah jam 2 jam kita beribadah. Betul-betul ma tapak kelo marsobatu debata. Dang na pole konuduk kita lopi patsong na tadok marsoba alai sian nasa rohata tapa toru rohata dirita tua do pani debata jala taha porsyai ibana do debata nama notong rodi salin liling na ibana do nama nok pahita ibana do na setotong manarihot parngulota bahkan ibana do na pajadio portibion na gabe ingana dihita sianido hita gabe di bagasan uduk do serep ni roha marsoba tu ibana saliling ni nguluta amin martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pasat rohanami diho. Tongon di pesta parjulo di pardingotan nami di hari hatu tubum. Di joham ke betakas maka porsyaiho. Babaho anak ni debata. Debata na tutu gabe jolma. Debata na tutu gabe ro tumo potami. Lau paluahon jalahu moko pami. Sianido hami terju. Sianido hami nuaing. Naing ro marsobba tuho. Asa tu kolako si sobaw nami. Aria doho borngin. Ho sobaw nami. Dia kaparsauran nami. Dia kaparpunguan nami. Terlumobi ma di akka ulaun ho bartulomoni roham. Unang loas sami dililiani roha do pikiran nami. Unang loas sami dililiani huaso doho nadong dihami gabe dang marsobba hami tujulung. Jala unang loas sami dililiani aka huaso ni hagugun ni pertibion. Hala itu kola koma huha porsyai jala hola kodo sobaw nami dingulu nami. Ala hodo na puna hami. Hodo na majadi ho kami. Jala hodo na manarihon salhut ngulu nami. Manang sadihari pe. Manang didia pe hami. Ido las ni rohan nami. Atong Tuhan lampatau mahami. Moloro tua dopam asa tung tulus rohanami marsoba tuho los di bagasat tikiot Tuhan pasaton nami do tuho nang salhut ruas ni huriam nabuiro tu bagas jorom apade di bagasan sedarion do nasubuiro tu bagas joromon nuaing marlas ni roha di pesta parningotan di hari hatu tubum. Say homa na mamasu-masu hami. Homa na mangalehon las ni roha na manotongi. Jala makaporsyai hatutubumi. Ima gabi las ni roha na manotong las ni roha na bulu di hami. Di ngudu nami. Dohot di pardalanan nami di tonga-tonga ni portibion. Say pataw hami totong Tuhan. Di nasa ngulu nami. Makilalahon dohot makaporsyai. Hodo na manopahami, hodo na paujak kami di tonga-tonga ni pertibion. Jala hodo na semanarihon ngulu nami. Siani mahami, lam ro marsoba tuho. Ro manghutoko, ro lau mamuji do pasangapoko, sian nasa rohan nami. Atong paso-paso hami, dia kau daun nami, di keluarga nami be. Paso-paso hami, do dia kaparsoran nami do na umaliak kami. Loas mahami pataridahon, dohok maparbuehon, ngulu hasitongan, ngulu hatigoran, songon nong binuammu, jalan nong pinasahatmu ni hami, tu nahumaliak kami. Atong go diho mahami, paso-paso hami, talumuwi di narohami, majalo hasesani dosa siako, mariti perpadanan nabadia na lain si jalon nami anon, sai tordima mangurupi hami, mangauhon hasesani dosai, asa ias jalabadia hami madalani ari-ari ningulu nami dope di bagasan Kristus Yesus tangihon jalau loi mapangidoan nami. Amin. Tapuji Tuhan tamarhitede sian nomor 56 ayat sada dohot saterusna hut papung pilihan padua. Ak
Saat mapilin na tapapungon tulo pan di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sililon na dinggan dot naso libasan na mauliutus. Hupa saat tami masyan na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijala may gabuap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa pada siya kami pilihan non. Pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim.
Asalamu tadahami godang ni si leon mi Tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate Tuho. Mar hite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata na totong na sumarmula na sumarpatsohotan. Hupuji hami maho ala saut sude tahim naong sinakap mo adorang sumarojahan do pehasiang anon. Dang taraba sibuli sakap mo, dang sudat tahim na badiyay di bahid dosa nami, ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di bahini mauliante marohan nami toho, ala naong saut sakap mo, ima parsurum di anak mo, gabi si palua jala si pangulo di hami, asa malua hami siya dosa, hamatean, dohot siyan uhum, jala matsohot hami, mangulahon dosa. Ope siya si maroham di hami, togihon mahami tu anak mo, saibain mahami gabi si luam tu ibana, asa upa ni halojaon mo hami, ala na tinaon mo na berniti, dohot hangaluton humokopami, asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Sa sungguli mahuriam sedarion, asa diingot habal kaom mo dot haroro ni anak mo gabi jalma, lao panguluhon hami pardosa. Sa sungguli maakaparhalado ni huriam mamaritahon barita na ulii, tu salhut halak, naong patar hasangapom mo, jala nong jupang dami dohot hasonangan. Sa lehon mapitu na ukap tu halak si pilibigu, dohot tu parugamo na asing, asa rona sida manguloy Tuhan nami, Jesus Kristus. Say rajay masalhut raja dohot akka suruan, asa di boto na sida naong dilehon ho raja, jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling-nililing na. Say lehon gugo tu akka na di bagasan pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targugot, say tatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, sa dongani jala pasu-pasu hami sude, akan na magudang rodi dakdanak, di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajon, sa South mulam ni roham di monotongon son na di banua gijang. Lehon matuhami sidero ng uluan siya pari, sa samadusa nami, son panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami siyan pangagong. Jalo mapasu-pasu siyan Tuhan dewa tamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewa tamah. Disondakon Tuhan dewa tamah bohina tuho jala asima rohana midaho. Di padopakon Tuhan dewa tamah bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.
dia mga manami na nami langsung namahita tulon na badia akan nadohot marulaw na badia ima akan nong makatidakon hapor siyaon na dohot na soho na upuria yang ikut perjamuan kudus, orang yang sudah naik sidi dan juga orang-orang yang tidak kena siasat gereja. Alania kamang akenang taatur maparudulta hira moloneng adong tu kamar mandi tapai mama 10 menit alai taatur maparudulta walu ma sa kursi manang pitu tu walu ma sa udulan asaboyan non sa walu tu 10 non sa sabari kita marulon na badia. Jala hubangi dohami ma tua kamanami na nami di nahurang hipas pamatang na di jolo manon nasida perjolo mamarulon na badia nasida manang dia akan nagale boy maperjoloan non asa unang tergangguan non tu namarulaw selanjutnya. Jadi di jolo man no perjolo di dung saya kadong aparhaladuan non ito rakamanat amatay nata na urang ipas pamatang na iman non perjolo no tulaw na badia. Tidak ada latihan ini nak? Ang latihan ako. Aku juga. Tapi aku karena iya nah kalau nanti kita cari yang aku tuh. Belum salah lagi. Selamat datang.
Adong dope di julo nak kamang akin ang udulan. Adong dope kosong di sono nang palama masih. Nang adong ina. Remo AC. Iya. Ini 152. Masih ada di depan Amang Inang. Ini ada tempat duduk Amang Inang. Yang tidak bisa duduk di belakang bisa ke atas Pak. Di atas Amang Inang. Nanti kita tunggu juga nanti sama juga. Bisa di atas Amang Inang. Dia bisa duduk Amang Inang. Iya. Ini kayaknya satu ini, cuma satu ya. Gua sedang di hektar aja. Salinay do kami akan nanendo marulon na beria ikon nong makatidak ko kapursiyaw do jala dang hona siyasat gereja. Salinaria kamang akenang dung sayan no parhalado parjolo maakamatay nata na urang ibas pamatang na aso ng dawan no mardalot tupudi muluboy niyan akadong parhalado diajak maakamatay nata na maul mardala na no nasa torrijolo hiyan na sida manang dibay kursi di jolo na kamang akenang mula dong akaruas ni huriata siya bilayata masing-masing tabuan matujolon ipakai kursi ma di jolon asabo yan non umura na sida do marulon na badia. Kenapa itu masih ada berdiri di sana? Apa yang ada tempat duduk? Di tengah-tengah sini masih ada ya? Ya, anda di depan kurang jong. Iya. Unang sino. Ini dari sini ke sana langsung apa langat terulang. Kalau dulu orang tuh perjamuan kayak kita paling sedikit-sedikit orang karena dia bilang kenapa ya apa masih banyak usaha. Masih bisa Amang, masih bisa. Silakan dicari tempat duduknya Amang Inang.
Dia mau kemana nami. Ala tamulay matu jolo may nang na orang sabui nang bisalah diprioritaskan ada di balkon, untuk orang tua kita bisa di depan. Kami mohon amang inang biar asa homi ulau tahun di sada bangku boy do onom tu pitu halang. Di amanami parhala donami dia ketertiban di kondisi hon ma amang inang dia kana posotan adong di luar dope asa nakok tu gijang asa ditutup pitu. Ala ulaon nahomi doon, jadi tapara di roha dok pikirata. Dia kana poso bulung, nadong dopi di pitu, adong dopi siak di balkon. Di atas untuk naposo bulung remaja bisa ke atas. Biar pintu ditutup. Masih ada kursi di balkon. Ngaboy be amang inang asa tapahohop. Dang adong bena jongjong. Molo dang adong hudulan na boy do tugi jang amanami akar na poso remaja na adong di pitu di balkon. Atong tapaho marwata dengan mara ala neng marsob bahita tutuhatta songo jamita nakin tapau duk marohatta bi sian nasarohatta marsob tutuhatta di nalau marulon dabadia hita pasata mitiki atau marsob bahita sian nasarohatta tutuhatta. Mari dihita sian nomor 152 ayat 1.
kami ni debata na sumurong siyan salut roha, imamanga ramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata para sirohan na sumurong, ama namin na di banua gijang, asiroham, topot mahami na pungudison, adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyay, lehon matod di porbadia tu ganup hami, asa ditubuhon na porsyaon na mangulu di hami, asa posituturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pargugoy mahami maswadahod diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus, Tuhan nami, jala sa ditubuhon na porsyaon na mangului, sa itaiti rohan nami, asa alam malungun hami tu banua gijang, asa saya masihol hami paimay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hitakan ang pinaramaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay, di bahenita tibang majumulo manang natao hita marulaw na badiya, asa onako nauhum manang ise siyan hitaon, ay holan na udukroha, jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulon na badiya. Unang bedioloy sibulis. Unang bedidat-dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tung kotapon hamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naong mate. Jala nang ulak mangulu humokopamu. Asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahani tatakasi majolo diri tabi, jala alusi hamu masukusukunon los jongjong mahamu salhutna. Naparjulo, di parhatuturo hamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatuturo ham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham neng malua honwaing siad dosam, molo songoni roham dogma olo. Napatuluhon, di parhatuturo ham donang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana nong mate doho mulak mangulu humokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatuturo ham dogma olo. Papaton, olo doho manggota pusya roham late ni roha, dohot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho. Jalan na olo doho manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham, sesao ni debata sude dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapauduk we marohata jala tatopoti masude dosata, ihutonamu matang yangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jojo tulaw si hami patikmu. Tamadoho na humu hami nuaing dohot sogot. Molo balosonomu tu hami hobar tu pabahinan nami. Alay ala ni gudang niasi do tolong ni roham. Do tala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nang nilihom humokopami, ala ni imaw ben nahum hami mangido tuho, asima roham di hami, say jalo mahami, say sesa masudido sa nami, jalaleho tod di porbadia tu hami, asa margugo hami, mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na ho bartulomo ni roham, sa liling di tanod do hami. Amen. Atong hamua ka naman opoti dosa muna, jala na mauas di asi ni roha ni debata. Say sahat matuhamuna ni hapor siyam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dahudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi porbadia. Amin. Ali amanami na di banua gijang sa pinurbadia magwarmu. Say Roma harajon. Sa saut malom ni roham di bano tongon son na di banua gijang.
lehon matuhami sidero nanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan, padua mahami sian pangago, ay horo na puna harajaun, do tagugon, rodi hasang hapon sa liling na. Amin. Hudul mahamu salutna. Mari dihita sian nomor 157 ayat 1. Di ponggoli mai di parleho matua kasisian na hurut ma di dok jalo hamu ma jala pangan ma jadi kudui nan dileho tu hamagayan humokopam bahen hamu ma songoni bahen parningotan muna ira jalan musun na sidamangan dibuat ma panginumani ngi di dok ma mau dia jalo hamu ma sudi hamu ia kami menolong para nebago mandehite mudan manusia homo kamu bahen hasasana dos sampai kamu masoni bahen panamuna atong romahamu nungarade sudi ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata. Ta puji Tuhata, mari tibuk kwede nomor 150 ayat 214. Ikat di manis
Ta puji Tuhatta marhiti bukwede nomor 227 ayat sada satu ayat onom. Yesus mulut ditondiku, odoh apa sakit, kok dimana diriku, roh dinasa Ta puji Tuhatta marhiti bukwede nomor 702 ayat sada dot ayat 2.
Siani murarni tuhata doi jaloma pangamang Tapuji Tuhata, mari tibukede nomor 176 ayat 1 tu ayat 7. Sidi pasai doso de utami di sidi pasai doso de utami.
Tapuji Tuhata, mari tibu kwede nomor 703 ayat sada sahatu ayat onom. Mahita Dominus Protai Imar muda hatai pos domino hata Tapuji Tuhata, mari tibu kwede 155 ayat sada 1 ayat 4. Buku logu nomor sada sia 2, 155 buku logu sada sia 2. Son maho hale doniku di
Tapuji Tuhata, mari tibu kwede nomor 180 ayat 1 ayat 5. Maju pengawalan
Kapuji Tuhata, mari tibu kwende nomor 170 sia ayat sada 1 ayat sia. Adong dosa damu ali dinamar dosai masa dengan domu ali pasonang rohake.
Puji Tuhatta, mari tibu kuede nomor 435 ayat 1 ayat 4. jalan nasaroh aku di bagasan memuji guarna nabadiai.
Puji ma Tuhan di batali to diku, jala unang tung halupahon dengan nibasana sudina. Ibana domanesa dosam sudina, jala ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana padua no samsian hamagoan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asiniroha. Para siroha jala pardingan basa do Tuhan de bata, labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tu dosata, jala dang dibaloso tuhita hobar tu hajahatota. Songon asini rohani amama tu akan akonna do, asini rohani Tuhan de bata, diakana makkabiari ibana. Nunga takas dipatuduho de bata holong rohana itu hita, dinamate Kristus sumokopita, uju pardosa do pehita. Atong dalam madua mahita nuaing siapi masna, dungga be parpitor hita hinor honi mudarnai, dibaheni saya pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa papahenaku do Tuhan de bata, olat nion rodi saliling ni liling. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahu. Disondakon Tuhan de bata mahu hina tuho jala asima rohana midahu. Di padopakon Tuhan de bata mahu hina tuho jala di pasaurhon madamena tutordim. Jongjong mahita son na somal gatini na masijalanga kita saluhna lausita mamasitio ba di bangkut tabi laus na dehon ede nomor 435 ayat sada marulupulup tordiki Rolopolop tondiki Tanami Lobus Jesusi Amu sude Bigemai Sailas rohaku manduki Sonau ditiki Ducupang Jesus tuhaki Toni nama ngajaria Darman marlas nira Sonang nitiki Dung jupang Jesus tuhaki Tamadok mahita toluhani horas. Horas, horas, horas